Para sa pagtuturo ng mga asignatura sa mga anak at galing ng isang tagapayo para sa kanyang asawa. Lahat ng kagalingang ito ay pinagsama-sama upang maging maayos ang pamilya at maging isang matagumpay na ina, isang babae. O, kaya ba ninyo ang dedikasyong ito? Nanay, nanay, damo na man kinita nga basura didto han may balay nira Mana Auring. Kay ano na, ma? Diri man it aton. Pabay-i it niyo. Nanay, magpapabandilyo man hi Kapitan nga magkakamay-ada hin clean up drive. Kay para kuno maibsan it pagdamo hit nagkakasakit dinhi ha at barangay. Ayaw kamo hito pagbinulig, kay makakarag la it iyo guol. Pangaturog na la daw lugod kamo. Nanay, kailangan hibaro kami hit pagtipig hit aton kalibungan, kay kami la gihap it mangungungkoy dinhi. Ata hala, paghinay kamo ngan ayaw pakagab-i, ha? Para maiwasan it epekto hit mahugaw nga kapaligiran, importante mahibaroan it tama nga paglalabog hit basura ha tama nga butangan. Sundon an recycling waste management nga nakakabulig liwat hit pagtutok hit pag-iiban hit mga carbon footprints, ngan paggamit hit mas hataas nga sakto nga teknolohiya, ngan pagsuporta ha renewable nga pagkukuhaan hin enerhiya. Pahinumdom, tikang han mga sponsored children han Plan International Pilipinas, Radyo Pilipinas Borongan, Provincial Information Office of Eastern Samar. Paano nga ba mag-register para magkaroon ng schedule sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center? Narito ang mga dapat gawin. Gamit ang iyong mobile device, pumunta sa eGov PH app. Pwede itong i-download mula sa Apple App Store o sa Google Play Store. Gumawa ng account. Ilagay ang email address, valid mobile number, pagkatapos ay makakatanggap ka ng one-time code sa iyong email. Gamitin ang code sa eGov app para sa verification ng iyong account at ng mga impormasyong ibinigay. Congratulations! Meron ka ng eGov PH app account. Pwede mo na ma-access ang iba't ibang serbisyo ng gobyerno, kabilang ang mga serbisyo sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Siyempre, good morning, Borongan City, bug-os nga Sinirangan Samar, maupay nga morning. Good morning, RP Calbayog, DYDC FM ngan RP Sogod, ngan siyempre adton Philippine Information Agency. Dinhi ha aton dapit Eastern Samar, pero diri naton makakaupod yana, ano, hi Ate V. So, may-ada hira importante nga buruhaton didto naman ha PIA Regional Office 8. Ate Pen, pumida iton iyo kahampang yana nga aga han Martes, Agosto 18 na. Kumusta na? Kaupod naton didi ha Master Control, Engineer Mark, Transmitter Chief Tech Joey Policarpio, pinaagi hiton overall supervision ni Ate Ruth Rivera Abunda, ngada kita hiton kaalas 9, ano, yana nga aga. Sugad hini nga oras sa kapareho nga estasyon, Radyo Pilipinas, an aton mga sister stations, tikang gihapon ha Academe. Amo in nakakaupod niyo para naman ipahamtang adton hulagway tikang ha magkaiba-iba nga probinsya dinhi ha aton rehiyon. Para diri ka maligbukan sangkay ano man iton imo gintatrabaho yana nga aga, updated kita, no, hiton mga balita dinhi la ha Radyo Pilipinas, sa Radyo Publiko. Sitwasyon anay didi ha aton syudad yana, no, hiton Borongan, madalumdom kami yana. Uy, cloudy man, 28 degrees Celsius, but feels like 33. Pero diri tumagya, ano, pagdara gihapon hin payong. Sugad man, keep hydrated kay bisan kon cloudy, mapaso, ano, 33 degrees Celsius, yana pa la. 3 minutos pa la nakalabay ha alas 8 ha aga. Para naman presko la, no, iton aton pag-abat hiton aton lawas. Waray man pa-sched power interruption so far, no, pagkita ko didi hadton Facebook page hiton ESAMELCO, sugad man iton tubig, pero tipid kita, no? Tipid-tipid kay maiha na, medyo maiha-iha nga waray kita uuran na talaga, no, hin makusog nga uran, unlike didto ha Metro Manila nga ginbababaha hira yana, sugad man kakulop nga adlaw. Bueno, di ta na paglanganon pa, no? Kadtuon naton. Ada na ba adton Radyo Pilipinas sa Radyo Publiko Calbayog? Waray ta pa kakikita didi. Waray pa, no? An Calbayog, ada na ba? Waray gihapon hi V Tolentino Gumban. O, ngadto kita ha DYDC FM, kaupod naton yana hi Miss Micaela Gongora. Maupay nga morning, good morning, Ate Mikay. Kumusta iton panahon ngan pauna nga hulagway dida naman ha iyo dapit? Eastern Visayas. Yes, Ma'am Pen, good morning. Maupay nga aga kuno. Oo, ingon man sa kinatibuk-ang puwersa sa Radyo Pilipinas Borongan. Good morning kang Sir Jeffy Kepes. Yes, madyong buntag, sir. And of course, sa atong kaubanan pa, no, across the region, across Eastern Visayas. Good morning. Maayong buntag gihapon, Visayas State University. Maayong buntag, Baybay City. Latest sa tanang nagpaminaw nato karon sa bisan asang dapit diin naabot ang atong pagsibya, maparadyo man via Facebook Live. Mga higala, happy Tuesday, adlaw Martes, Agosto 18, tuig 2026. Sa ngalan sa station manager, Dr. Christina Gabrilio, radio engineer Sean Villagonzalo, kini si Micaela Gongora ang inyong makauban karong Martes nga edisyon gikan sa DYDC FM. Alang sa atong mga pasiunang impormasyon, update kita sa atong panahon. So, sama sa gikaingon ni Ma'am Pen, no, diri sa Baybay City, mapanganuron, medyo madag-umon ang atong panahon. So, dili ta kumpiyansa, mga higala. Kay murag taliuan gad jud, no, ang atong kahimtang karon sa panahon. Cloudy, madag-umon, and then medyo ngitngit, no? So, 27 degrees Celsius, real feel 30 degrees Celsius. So, always bring with you your umbrella. Labi na sa atong mga proud Viscans, no, nga mga students, kay lagi lagyo ang atong mga buildings dinhi sa campus. Sa laing bahin, Oo, sa atong Visayas State University nga mga kalambuan. Oo, so aduna kitay top notcher. Oo, VSU Food Tech graduate ranks 8th nationwide. Wow. Atong August 2026 Professional Food Technologist Computer-Based Licensure Examination, adunay 88% nga rating, mga higala, no? So, 80% ang atong institutional passing rate with 24 of its 30 examinees nga nakapasar sa maong examination. Niining 24, 17 ang first time takers. So, ang atong VSU placed, naka-place ta og ikaunom, we are in the sixth nationwide among schools with 25 or more examinees and at least 80% passing percentage. Once again, congratulations sa atong VSU Food Tech Department and sa kinatibuk-ang puwersa ning atong tunghaan. Sa laing bahin, sa atong, sa tubig naman, so far, walay, ano, power, ano, water interruption nga gipagawas ang Baybay City Water District, apan adunay disconnection advisory ugma puhon Wednesday. Diha sa may Area 6, Bonifacio Street, Quezon Street, Tres Martires, Magsaysay Avenue, 30 de Diciembre ug Public Market. So, again, to those na adunay mga overdue accounts, you may settle it para malikayan ang maong disconnection. Sa atong, ano naman, Baybay City Information Office, wala tay bag-o nga mga pahibalo. Og adunay bag-o lang gayod, no, nga gipagawas sa nga NGCP Power Advisory Number 2026-032, alang sa update sa atong kuryente. Adunay pahigayon nga scheduled maintenance activity along Maasin to Baybay karong Agosto 21, adlawng Biyernes. So, holiday la ba day ni, no? So, entire Inopacan to Matalom area, 1 hour between 5 a.m. to 6 a.m. and another 1 hour between 5 p.m. to 6 p.m. And entire Baybay area, 5 a.m. to 6 a.m. So, 1 hour na siya, mga higala, on August 21, that is Friday. Okay, so sa peace and order, so far, generally peaceful lang atong dakbayan sa Baybay tungod sa mga aktibo nga interventions or tungod sa mga interventions and other safety measures nga gipahigayon sa atong concerned agencies. Lakip na niini ang atong PNP Baybay. Okay, so, so far, mao kana ang atong mga kalambuan gikan diri sa VSU DYDC FM ug ning atong dakbayan, Baybay City. Alang sa mga balita nga nakalap karong adlawa. Good morning, Eastern Visayas. Yes, alang sa mga balita nga nakalap karong adlawa, VSU naghimo og guidelines para sa micro-credentials ug micro-syllabi. Baybay PNP nagpaligon sa koordinasyon sa komunidad pinaagi sa BPATS mobilization. OVPREI nagpahigayon og post-assessment sa FFD 2026 alang sa pagpangandam sa Farmers and Fisherfolks Day 2027. At ang iyang dugang detalye ning maong mga balita sa second half niya atong tulumanon. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Alright, so thank you, Miss Mikay. 9 minutos na, kabarangay, an nakalabay ha alas 8 ha aga. Bueno, oy, adi na hi ASM Jean Navilon. Matuanay kita, no, ha Radyo Pilipinas, sa Radyo Publiko Calbayog. Kumusta kaya ito nga panahon? Mga pauna nga info, balita from RP Calbayog. Maupay nga aga, Jean. Good morning, Eastern Visayas. Morning, Eastern Visayas. Yes, good morning, kasamang Pen. Morning. Ug sa bug-os nga pwersa sa DYES Radyo Pilipinas sa Borongan sa pagpanguna ni Station Manager Ruth Abunda. Ngan sugad man, good morning kan kaupod Mikay sa DYDC FM sa Visca, Baybay City, Leyte. Good morning sa bug-os nga pwersa sa DYDC FM. Ngan sugad man sa aton bugto sa trabaho dida sa DYESL, Sogod Southern Leyte, kumusta na? Kauban na Jevic, maadyong buntag kanimo ug sa Bug-os nga pwersa san DYSL Radyo Pilipinas Sogod. Sa pagpanguna ni Station Manager Dindo Alaras. Didi sa siyudad san Calbayog, madurudampog ngan nahiniguro gihapon si Haring Adlaw nga makasirit. Ngan, naron niyan siguro, ano, may gin na maadlaw na dinhi. Medyo madurudampog yana nga pangorasan. As usual, sa yana, medyo heavy traffic. Basta sugad sini nga oras, mga alas 8. Heavy traffic gud sa Primera Kalye dinhi sa siyudad san Calbayog, ano, tikang sa Ipaw, tikanhi sa city proper. Sanglit mga manarakay ngan sugad man mga drivers paghirot san iyo pagmaneho san iyo mga sarakyan, ayaw pagpaspas, hinay-hinay, pero dayuday. Makakaabot gihapon kamo san iyo kakadtuon. Basta para waray aberya. Ngan sa pagtaga peace and order, generally peaceful didi sa siyudad sa Calbayog. Waray mga untoward incidents nga nagkahitatabo sa naglabay nga 24 oras. Sa pagtaga tubig naman, duro-diretso an ira serbisyo, waray abiso didi sa water interruption. Ngan sugad man, may the power rate didi sa Samelco 1, Power Rate Advisory 2026. Kakulop ini gin-post, ano? Good news, mga member consumer owners san Samelco 1. An power rate yana nga bulan san Agosto in naghamubo sin 1.1045 per kilowatt hour. Ini nagpapasabot nga an aton taripa yana in aada na la sa 12 pesos point 7667 per kilowatt hour. Kumpara san 13.8712 per kilowatt hour sa naglabay nga bulan. Kay nano nga naghamubo an aton taripa? An primero nga rason amo an LERC order nga nagsuspende san line loss and congestion charges nga nagmamando sin pag-amyenda san formula nga gingamit san pag-compute san line rental cost. Ini nga pagbag-o in may kalabutan san mga pitad nga ginhimo san Samelco 1 kaupod an mga electric cooperative sa bug-os nga Region 8 ngan bulig tikang sa Sangguniang Panlalawigan sa pagkwestiyon san ERC mahitungod sa nasabi nga mga charges nga ginkokolekta pinaagi san IEMOP. Ano an epekto sa aton co-op? Kadi an mga rasones. Una, tungod sini nga pagbag-o, naghamubo an power rate yana nga bulan nga makakabulig san pagminos san kabug-osan nga kabayadan san mga member consumer owners. An Samelco 1 in padayon nga nagmomonitor san pagbag-o sa power costs basi masiguro nga an mga MCOs makarawat san barato nga taripas, samtang padayon nga gindidipinsahan an ira mga katungod. Padayon namon nga ginaaghat an ngatanan nga magin responsable sa paggamit san kuryente pinaagi san pagburubligay naton nga makontrol an aton konsumo, nga malikyan an dugang nga kabaraydan. Damo nga salamat san iyo padayon nga pagsarig ngan suporta. Nagpapahibaro mao an Samelco 1. May-ada dinhi notice of unscheduled power interruption. May-ada unscheduled power interruption along feeder 42. Restoration activities an ginsiguro para maibalik dayon an kuryente adton mga naapektaran sini. Mao an Carayman, Bagacay, Rawis Central, Awang West, Aguititan, Obrero, Capoocan, ngan lateral lines, Naga, Cogon, Rizal 1, Cano, kag Buburak, Awang East, Carmen. Baya-an pagbalikan ngan dagom, madayon naman nga naibalik an daloy san kuryente. So, sa pagtaga headlines nga ig-share niyan sa second half san Good Morning Eastern Visayas. Adi an aton ig-share sa second 30-minute stretch san Good Morning EV. Linggo ng Kabataan 2026, opisyal nga ginlansar kadungan san Buwan ng Wika sa Calbayog City. Pito ka tawo samaran sa LPG explosion sa Burger House sa Calbayog. Samar nagsalinurog san ika-185 nga anibersaryo. Mga detalye sini, katukiban niyan sa second half san Good Morning Eastern Visayas, alas 8:17. Good morning, Eastern Visayas. Good morning. Damo nga salamat, Jean Vilon. Bueno, ngadto naman kita ha Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Sogod, Southern Leyte, with Kuya Jevic Epis, an bug-os nga staff, good morning. Sugad man ngada kan Bossing Dindo Alaras. Maupay nga morning, Jevic. Morning, Eastern Visayas. Yes, Ate Pen, maadyo nga buntag, maupay nga aga, ug sa ato mga kaubanan sa Radyo Pilipinas Borongan, kang Sir Gina Vilon, ug sa ato mga kaubanan diha sa Radyo Pilipinas Calbayog, kang Micaela Gongora, ug sa ato sab nga mga higala diha sa DYDC FM sa Dakbayan sa Baybay, and sa kinatibuk-ang puwersa sa Philippine Information Agency kun PIA, sa atong regional head nga si Sir Rayan Arinto, maadyo nga buntag gikan dinhi sa lalawigan sa Southern Leyte. Update sa panahon sa kasamtangan, wala gyud nagpakita ang haring adlaw. Gumikan ining baga nga panganod na, nga naa gyud ato makita sa kawanangan, diin aduna gyud posibilidad nga magdala kini og pag-uwan karong adlaw. So ato nga pahinumdom sa ato mga kaigsuonan, labi na katong mga ginikanan, no, nga ilang mga bata is ningsud na sa klase ganinang alas 7:30, nga wala nakadala og payong, pwede inyong dalhan adtuon, magdala og payong o raincoat para usab dili magkaproblema, dili mga basa o para malikay sa mga sakit ang atong mga kabataan, labi na karong panahon nga ting-uwan. And update na pod, no, gumikan lagi sa panahon karon nga naa na kining pag-uwan-uwan sa dakbayan sa Maasin, dinhi sa lungsod sa Sogod, ug sa uban pang bahin sa lalawigan sa Southern Leyte, gitutukan karon sa Rural Health Unit ang dengue gumikan kay naa na poy pipila ka mga na-record nga nasakit o naigo sa dengue. Gani ang uban nga mga LGU ug mga barangay nagpatuman na og fogging operation aron gyud matabangan ang komunidad nga mawala kining mga lamok nga nagdala og sakit nga dengue. So, giawhag ang mga ginikanan nga ato gyud suportaran kining panawagan nga 5S aron mahilikay kitang tanan, dili lang kay mga bata, no, kay wala man ni gipili nga edad, kitang tanan mahilikay nining sakit sa dengue. And sa ato gihapon nga update sa panglawas, karong semanaha mao ikaduhang semana sa nagpadayon nga MRSEA kon measles rubella supplemental immunization activity, kining bakunahan nga gipangunahan sa Department of Health sa pakigtambayayong sa matag LGU ug RHU. Niadto pang nakalabay nga semana, Agosto 10, gisugdan an aso nga bakunahan, so giawhag ang mga ginikanan, ang mga guardian sa mga bata nga nag-edad og 6 months hangtod sa 59 months old, nga mao gyud ang target nga mabakunahan nining MR og mahatagan usab nining vitamin A. So, atong giawhag ang tanan nga mosuporta, gani gibisita ang matag barangay. Katong wala pa nabisita, aduna gyud schedule ang matag barangay sa atong lugar, sa 500 ka barangay sa lalawigan sa Southern Leyte, bisitahon gyud kana sa atong mga personnel sa RSU para magbakuna sa mga kabataan. Samtang update sa kuryente gikan sa Southern Leyte Electric Cooperative Incorporated. So far, wala man hini gipagawas nga scheduled power interruption para karong adlaw, gani hangtod karong adlaw nga Friday. Hopefully, wala unta poy mga emergency power interruption. Pero gumika lagi ning daotang panahon, gani kagabii dihay kusog nga hangin nga nasinati, no, sa pipila ka bahin sa lalawigan sa Southern Leyte ug sa mga kalungsuran sa Quinto Distrito sa Leyte. Dihay pipila ka lugar sa Maasin area nga nakasinati og pagkapalong sa kuryente. Hinuon pipila ra ka minuto, gumikan kay dali ra pod nga nasulbad, dali ra pod niresponde ang mga personnel sa SOLECO. So, ato lang iampo, mga kaigsunan, nga dili unta mo maapektuhan, no, ang ato nga kuryente kon ano na gyud daotang panahon, kay apektado gyud ang tanan kon mawala ang kuryente. Samtang sa katapusan, sa isla sa Limasawa, labi na kato nagaplano nga mobisita sa isla karong mga panahona, naa gihapon kining bawod gumikan sa habagat, pero gipasabot na sa tourism office nga naa gyoy kining regular nga biyahe sa ato nga mga lansya, mga dagko nga mga sakyanan diha paingon sa isla sa Limasawa ug pabalik. Giklaro pod sa Philippine Coast Guard sa Southern Leyte nga kon aduna gyoy abiso nga bawal ang paglawig or pagbiyahe, naa gyud sila nagatutok diha. So, para safe sa ato nga mga turista. So, ang atong mga tourist, kuan po to, mga tourist attraction, kining mga tourist destination diha sa isla sa Limasawa, gumikan sa pagpaningkamot usab sa LGU, kay karon lagi nga buwana, ila man saulogon ang ila nga founding anniversary, mao nang padayon po sila sa pagpangandam, no, para mas maalindot pa ang experience sa ato gyud nga mga turista nga nagaplano mobisita diha sa isla sa Limasawa. And by the way, ang ilang tabo sa Limasawa, abli kana, sugod ni atol sa Biyernes, hangtod karong Agosto 27, atol mismo sila nga founding anniversary, August 27, sunod semana. O karong Sabado na ang mahitabo nga Gunad 1989 nga fun run nga panghimoon diha sa isla sa Limasawa. Okay, og para sa naandam nga mga balita dinhi sa lalawigan sa Southern Leyte, orientation sa Juvenile Justice and Welfare Act gipahigayon sa Hilongos sa Leyte. Tungod sa daghang anay klase sa Barangay Sudmon Elementary School sa lungsod sa San Francisco, suspendido. And anti-criminality checkpoint gipatuman or hugot nga gipatuman sa First SLP MFC ug ang mga kalihukan sa twin celebration sa dakbayan sa Maasin, ang kapiestahan ug ang Charter Day nagmalampuson. So, atangi ang detalye sa mga balita nga nahikay sa tibuok pwersa sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Sugod para karong adlaw nga Martes. An sa ngalan sa atong station manager, Sir Dindo Alras, atong kaban sa pikas lawak sa master control, si Kuya Noel Palugod, ug ang atong mga OJT intern gikan sa Southern Leyte State University, Jevic Epis. Once again, good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Damo nga salamat, Jevic Epis. 24 minutos na an nakalabay ha alas 8 ha aga. Samtang ilatag naton adton mga ulo han dagko nga balita na hilikom han Philippine Information Agency Eastern Samar. Borongan City nakipagsumpayan ha DENR para mapauswag an produksyon han dugos ngan pakabuhi ha upland communities. Samtang tulo nga batan-on nga boksingero han Borongan nakasungkit hin medalya tikang ini ha nasyonal nga kompetisyon didto naman ha Bohol. Samtang balikan naton dinhi ha aton, ano, ha syudad hit Borongan, nagpapabilin kami didi nga madalumdum la iton amon panahon, 28 degrees Celsius but feels like 33. Siring ta pa kanina pagdara hin payong. Kumusta, Kuya Teo ngan Jen Golmatico? Keep safe, ano, Kuya Teo, adto ha Metro Manila. Samtang pagtaga kuryente, waray man paabiso an ESAMELCO para hin sked power interruption. Paglalauman naton an tuloy-tuloy nga serbisyo han aton kooperatiba ESAMELCO. Pagtaga tubig, waray man daman, pero Makapagtipid na kita, no? Medyo kuan na. Diri na gud gisulog iton awas. Komunikasyon, so far so good. Pasiorden ha bug-os nga probinsya, okay, all right man liwat. Samtang good news anay, ano, kay an Eastern Samar State University, amoy nakakarawat hin usa nga bug-os nga shipping container. Laboratory equipment ngan instructional materials ini adton sulod tikang ha Rotary World Help o RHW Canada. So, magagamit ini ha pagparig-on hadton medical education ha ESSU College of Medicine. Samtang ha natad gihapon hiton edukasyon, nagtikang na kakulop nga adlaw, Agosto 17, adton online application ha, atensyon, para ini hadton karuyag makasulod han DOST Scholarship 2027. So, may-ada hini monthly stipend, tuition assistance, ngan iba pa nga mga benepisyo para hiton qualified incoming first year college students. So, iton ira hini kukuhaon mga priority courses, ano, hiton DOST. Ha edukasyon gihapon, naghatag hin tag 6,000 pesos naman nga pinansyal nga bulig adton provincial government han Eastern Samar. Ngada ini hiton amon 50 bar examinees han ESSU Borongan. So, nagsaad liwat hi Governor RV Evardone transportasyon nga suporta ha ira mga pamilya, propesor, faculty, staff, mga kaeskwela ha katapusan nga adlaw han bar exams. So, pagbubuhaton ini September 6 to 13. God bless, no, han aton ngatanan bar examinees han Eastern Samar, sugad man ha iba pa, no, nga probinsya dinhi ha aton rehiyon. Pagtaga-edukasyon gihapon, gin-inauguraran, gin-turnover adton Maritime Building Phase 1 han ESSU Guiuan Campus. Wow, magigin bag-o ini nga facility para naman hiton pagpauswag hadton maritime education dinhi ha aton probinsya han Eastern Samar. Ginpangunahan adton seremonya, turnover ngan inaugurasyon han nasabi nga building nira House Minority Leader Marcelino Nonoy Libanan ngan Lone District Representative Congressman Sheen Gonzales. Bueno, kabarangay, di ta na paglanganon pa. Adi na adton dagko nga mga notisya, pinaagi hadton headlines, nalikom hadton DYES News Team, DOST Provincial Science and Technology Office han Eastern Samar, nagpapakusog han lokal nga kapasidad ha pagproseso han kakao. Appropriation ordinances kantidad 3 million pesos ug 1.6 million pesos. Upod ini han ginaprobaran han Konseho han Syudad han Borongan. Samtang DSWD Regional Field Office 8 nakapagtala hin sobra 1,000 bag-o ini nga mga benepisyaryo han social pension, sobra 6,000 pa nga senior citizens padayon nga ginproproseso. Samtang pag-ubos han sukot ha kuryente ug refund dinhi ini ha Visayas Region, maangkon na dara hadton ERC reforms, sumala ini kan House Minority Leader Libanan. Amo ini adton mga larayuluhan han dagko nga mga sumat tikang han aton Radyo Pilipinas ug sister stations ka PCO PIA ngan Academe, adton DYDZ-FM, aton maikakaplagan, ihahatag naton adton mga detalye ha second half. Dinhi la ha aton taramdan. Morning, Eastern Visayas. This is a public service announcement. Discipline is the key. Umiwas sa aksidente sa daan. Ang pagmamaneho ay may kaakibat na responsibilidad, hindi basta mapaandar lang ang sasakyan. Kilatisin ang sarili, ang kahandaan sa manibela, siguruhing inyong konsentrasyon ay hindi magagambala. Importante rin na ating laging isipin, init ng ulo ay huwag pairalin, bagkus kaligtasan ng lahat ang siyang dapat unahin. Isang mahalagang paalala mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. This is a public service announcement. Public service announcement from PBS, Presidential Broadcast Service, at Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Paano nga ba mag-register para magkaroon ng schedule sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center? Narito ang mga dapat gawin. Gamit ang iyong mobile device, pumunta sa eGovPH app. Pwede itong i-download mula sa Apple App Store o sa Google Play Store. Gumawa ng account. Ilagay ang email address, valid mobile number, pagkatapos ay makakatanggap ka ng one-time code sa iyong email. Gamitin ang code sa eGov app para sa verification ng iyong account at ng mga impormasyong ibinigay. Congratulations! Meron ka ng eGov PH app account. Pwede mo na ma-access ang iba't ibang serbisyo ng gobyerno, kabilang ang mga serbisyo sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center. Dahil taon-taon tayong binibisita ng bagyo, kailangang handa tayong harapin ito. Naalala ko si Mommy, meron siyang isang envelope kung saan nakatago ang mga importanteng dokumento para madaling kunin at dalhin kapag may bagyo. Ang misis ko naman, may nakahanda palaging emergency go bag na may lamang damit, gamot, pagkain, tubig at pera na kasya hanggang 3 araw sakaling kailanganin naming pumunta sa evacuation center. At syempre, ang toka ko, bago pa dumating ang bagyo, sinisilip ko na kung may mga butas ba yung bubong o ang ibang parte ng bahay na kailangang i-repair. Nakamonitor din ako sa updates ng PAGASA tungkol sa bagyo. May kanya-kanyang responsibilidad sa bahay para sure na ligtas ang buhay. Dahil, hashtag panatag ang may alam. Maging panatag, Pilipino. Good morning, Eastern Visayas. Good morning. 32 minutos na, kabarangay, nakalabay ha alas 8 ha aga. Nasulod na kita ha second half aton taramdan Good Morning Eastern Visayas. Ate Pen, pumida la gihapon iyo kahampang kaupod naton na Master Control Engineer Mark, ka transmitter Chief Tig Joey, ha overall supervision ni Ate Ruth Rivera Bunda. Siyempre, an aton mga kabakyang ka-PCO from Academe, RP, ngan yana, ihatag ta na adton mga detalye. Siyahan anay adton RP Calbayog, PIA Eastern Samar, DYDZ FM, ngan RP Sogod. Unahan naton Radyo Pilipinas, sa Radyo Publiko Calbayog, maupay utro nga morning, Jean Navilon. Morning, Eastern Visayas. Yes, good morning. Para naman didi sa siyudad san Calbayog, adi an mga headlines. Linggo ng Kabataan 2026. Opisyal nga ginlansar kadungan san Buwan ng Wika sa Calbayog City. Sa detalye, adi an report ni Jemar Sumino. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Opisyal na nga ginlansar san Calbayog City Youth Development Office or CCYDO an Linggo ng Kabataan 2026 kadungan san pagsalin-urog san Buwan ng Wika. An katitirok tinambungan san mga youth leaders, magturutdo ngan civic stakeholders para pabug-atan an papel san kabataang Calbayognon para san pag-aghat san pagkaurusa ngan pag-uswag san bungto. Dida sa mensahe nga ginpaabot ni Calbayog City Mayor Raymond Uy, ginparig-on niya an pagsuporta san lokal nga gobyerno san mga pitad nga may kalabtanan san pagpauswag san kabatan-onan, tungod natuod siya nga an mga kabataan kasugbong san gobyerno sa pagserbisyo sa publiko. An guest speaker naman san aktibidad nga si Provincial Youth Development Officer Junly Escala naghatag pahinumdom san importansya san pagkilala san magkadurudilain nga panlantaw ngan kakayanan san mga kabataan ngan gin-aghat liwat an pagparig-on san mensahe san pagkakaisa, pag-unlad at pag-asa. Kahuman san parada, naghatag mahinungdanon nga mensahe si Northwest Samar State University Planning Officer Jonah L. Salcedo mahitungod san epekto san long-term leadership pinaagi san iya topiko nga Legacy in Action, Leaving a Lasting Impact Beyond Your Term. Samtang si Raymond V. Montes san City Social Welfare Development Office naghisgot mahiunong san civic pathways pinaagi san Pathways for Young Leaders in Public Service and Community Development. Pagkakulop naman san katitirok, naghatag lecture si Marcel Gallego tikang sa Plan International Pilipinas, mahiunong san financial accountability, turnover and compliance, pagparig-on san transparency and accountability sa pagpamuno san mga kabataan. Para sa Bagong Pilipinas, JM Sumino, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Salamat, Jemar, sa imo report. Good morning, Eastern Visayas. Tikang naman ha Philippine Information Agency Eastern Samar nga balita, Borongan City nakigsumpayan ha DENR para mapauswag an produksyon han dugos ngan pakabuhi ha upland communities. An detalye ha report ni V Tolentino Gumban. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Magpapadayon an Department of Environment and Natural Resources o DENR ha pagpauswag han Integrated Floriculture and Apiculture Project ha Barangay Jibacong, Borongan City, pinaagi han pagdugang hin mga flowering plants sugad han ilang-ilang hin sampaguita. Ini an usa han mga ginhisgutan ha pakigkita ni Mayor Jose Evandayan Agda kan Senior Science Research Specialist ngan Project Leader Alvin Angelo Salting han DENR, kaupod an Borongan City Environment and Natural Resources Office han Agosto 10. Tikang ha pag-ataman hin stingless bees, an proyekto naghatag na hin higayon ha mga miyembro han Borongan Integrated Apiculture and Floriculture Farmers Association o BIAFA nga makaproduser hin dekalidad nga dugos. Yana ginkikita an pagdugang hin flowering plants sugad nga paagi ha pagpadayon han produksyon hin dugos ngan paghimo hin mas sustainable nga panginabuhi para ha mga upland farmers. Nagpasalamat naman hi Mayor Agda ha padayon nga suporta han DENR nga iya ginkikita nga nakaangay ha mga prioridad han syudad ha paghatag hin sustainable nga panginabuhi, pagproteher han kalibungan ngan pagpauswag han lokal nga mga produkto. Kaapi liwat ha paghisgot an mga representante han DOST PSTO, DTI Eastern Samar, City Planning and Development Office, ngan City Agriculture Office. Para ha PIA Eastern Samar, V Tolentino Gumban, nagbabalita. Damo nga salamat, V Gumban. Good morning, Eastern Visayas. Sa laing balita, VSU naghimo guidelines para sa micro-credentials ug micro-syllabi. Ani ang detalye sa report ni Ray Bael, student intern. Gipahigayon kagahapon, Agosto 17, 2026, ang workshop alang sa pagpalambo sa micro-credential guidelines ug micro-syllabi course design sa Smart Classroom sa VSU Main Campus, ug gipadayon kini karong adlawa alang sa katapusang adlaw niini. Gipangulohan ang maong kalihukan sa Graduate Education and Instruction and Materials Development Office kon IMDO, uban sa Department of Arts, Language and Literature kon DAL, ug Instruction and Evaluation Office kon IAO, ug gitambungan sa 36 ka department heads, deans, ug faculty members gikan sa nagkalain-laing departamento sa unibersidad. Tumong sa workshop nga makahimo og guidelines, documentary templates, ug microsyllabi alang sa pagpatuman sa micro-credential system sa VSU nga maghatag og mubo ug competency-based nga mga kurso. Sa pakighinabi sa DYDC News Team, gipasabot ni Dr. Mark Hill A. Vega, head sa IMDO ug miyembro sa Technical Working Group sa micro-credentials, ang mga oportunidad nga ikahatag sa maong programa. Using this micro-credential, when they're going to enroll, students have an opportunity to learn new skills. They can upskill, reskill those specific or focused competencies, especially those competency that they are passionate about. Dugang pa ni Dr. Vega, bukas ang maong inisyatibo sa mga high school graduates, undergraduate, masteral ug doctoral students, ingon man ang out-of-school youth nga gustong makakat-on og bag-ong kahanas nga dili kinahanglan nga mo-enroll sa usa ka 4-year degree program. Gilauman nga makumpleto karon tuiga ang mga rekisito ug polisiya aron maaprubahan ug mapatuman ang programa sa sunod nga academic year. Gikan sa VSU DYDC FM, Ray Bael, Student Intern. Good morning. Daghang salamat, Ray Bael, sa imong report. Good morning, Eastern Visayas. Ug para usab sa mga balita dinhi sa lalawigan sa Southern Leyte, water supply project sa usa ka barangay sa Sogod, gisusi ni Congressman Coco Yap. Para sa detalye an report ni Ma'am Gemma Destriza. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Personal nga gibisita ni Congressman Coco Yap sa Barangay Mabicay, Sogod, Southern Leyte, aron masusi mismo ang kahimtang ug pag-uswag sa proyekto alang sa construction of public water supply system level 1 nga gitukod alang sa komunidad. Ang proyekto gitumong sa paghatag sa mga residente og mas kasaligan ug mas duol nga tinubdan sa limpyo ug luwas nga tubig. Gilauman nga dako kini og ikatampo sa adlaw-adlaw nga panginahanglan sa mga pamilya, ilabi na sa pag-inom, pagluto, pagpanglimpyo, ug uban pang panginahanglan sa panimalay. Atol sa iyang pagbisita, personal nga nakita ni Congressman Yap ang kahimtang sa proyekto ug sa posibleng benepisyo niini alang sa mga residente sa Barangay Mabikay. Ang public water supply system level 1, gilauman nga makapauswag sa access sa komunidad sa tubig ug makatampo sa mas maadyong panglawas ug kalidad sa kinabuhi sa mga lumulupyo. Gipakita usab sa pagbisita ang pagtagad sa mga proyekto nga direktang nagtubag sa sukaranang panginahanglan sa katawhan, ilabi na sa supply sa tubig nga importante sa matag panimalay ug komunidad. Balita gikan sa Barangay Mabikay ning lungsod sa Sogod, para sa Bagong Pilipinas, Gemma Destriza, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Good morning, Eastern Visayas. Samtang Department of Science and Technology, DOST Eastern Samar, nagpapakusog han lokal nga kapasidad ha pagproseso han kakao. An detalye, ada naton report. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Kusog han Department of Science and Technology Regional Office 8, pinaagi han Provincial Science and Technology Office han Eastern Samar, an kapasidad han lokal nga negosyo ha paggamit han teknolohiya para ha pagproseso han kakao. Pinaagi han Technology Transfer Training on Cocoa Powder and Cocoa Butter Processing, nakakarawat an Sumono Food Products, usa nga benepisyaryo han Small Enterprise Technology Upgrading Program o SETUP, hin dugang nga teknikal nga kahibaro ngan hands-on training. Katuyoanan hini nga buligan an negosyo ha pagpauswag han proseso han paghimo hin cocoa powder ngan cocoa butter, pagmintinar han kalidad han produkto, ngan paghimo hin mga produkto nga may hataas nga market value tikang ha lokal nga kakao. Upod ha mga ginhisgutan, an igo nga processing techniques, quality assurance, good manufacturing practices, ngan mga oportunidad ha product development ngan value adding. Sumala han DOST PSTO Eastern Samar, importante an paghatag hin angay nga teknolohiya ngan teknikal nga hibabroan ha mga MSME, basi mapauswag an ira productivity, kalidad han produkto ngan kompetisyon ha merkado. Pinaagi han sugad hini nga mga intervention, diri la an usa nga negosyo an napapauswag, kundi naghihimo liwat ini hin mas dagko nga oportunidad para paggamit han lokal nga mga produkto ha agrikultura, paghimo hin pakabuhi, ngan pagparig-on han ekonomiya han komunidad. Padayon nga ginsusuportaran han DOST an science, technology, and innovation, sugad nga importante nga instrumento ha pagpauswag han lokal nga mga negosyo ngan komunidad. Para ha Bagong Pilipinas, Penelope Pumida, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Good morning, Eastern Visayas. Balik didi sa balita sa Calbayog City, pito ka tawo samaran sa LPG explosion sa Burger House sa Calbayog. Sa detalye han report ni Charmaine Perito Balbes. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Pito ka tawo an samaran kahuman bumuto an LPG sa Yules Burger Food House sa Purok 4, Barangay Balud, Calbayog City. Base sa imbestigasyon san Bureau of Fire Protection, BFP Calbayog, nahitabo an insidente pasado alas 10 san aga. Dagmit nga nagresponde an BFP ug gindeklara nga fire out sa lugar. Narubat an maabot sa 2 ka metro kwadrado nga kusina, samtang nabasag an mga salamin san establisimyento ug may parte liwat san alkuba nga narusmak. Pito nga customer ngan crew an nakasustener first degree ngan second degree burns, mga samad ug pagsakit sa ulo. Ginkikita yana san BFP an posibilidad nga LPG leakage tikang sa hose o supply connection an kawsa san LPG explosion kahuman makabaho gas sa kusina antes san insidente. Nahibaroan liwat san BFP nga may valid fire safety inspection certificate ug business permit an establisimyento nga gin-issue para yana tuig 2026. Por lo menos 160,000 pesos an kantidad san danyos. Padayon pa an imbestigasyon san BFP sa insidente. Para sa Bagong Pilipinas, Charmaine Perito Balvas, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Salamat, Charm, sa imo report. Good morning, Eastern Visayas. Good morning anay ngada kan Sherlyn Alido Alar, Caspenicart, watching from Metro Manila. Samtang Tulo nga batan-on nga boksingero han Borongan, uy, nakasungkit hin medalya tikang ha nasyonal nga competition didto naman ha Bohol. An detalye, pamatian naton an report ni Jing Lira han PIA Eastern Samar. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Maupay naman nga sumat para han mga Boronganon. Hataas nga dungog an ginhatag han aton mga batan-on nga boksingero tikang dinhi ha syudad han Borongan, human nira magpakita hin pambihira nga abilidad ngan masungkit an usa nga silver ngan duha nga bronze medal dida han bag-o la nga natapos nga Third Tegi National Amateur Boxing Championship Sandugo sa Bohol 2026. Dida han dako nga kompetisyon kontra han pinakamag-upay nga atleta ngan amateur fighters tikang ha magkadurudilain nga dapit ha nasod, nakuha han delegasyon han Borongan an kadaugan ha pira nga mga dibisyon. Silver medal an malampuson nga ginsungkit ni Bao Franzen Madeja dida han light welterweight division. Samtang hira Jade Franz Tolosa dida han super bantamweight division ngan Liam Josh Moralios dida han flyweight division in pareho naman nga nag-uli hin bronze medal para han syudad. Tungod hini nga dako nga dungog, pormal nga ginpasidunggan ngan gin-abi-abi ni Borongan City Mayor Jose Ivan Dayan Agda an mga atleta dida han ira courtesy visit ha City Hall han Huwebes, Agosto 7, 2026. Gindayaw ni Mayor Agda an maupay nga performance han mga boksingero ngan iya ginpahayag nga an pagdara hin mga dekalidad nga atleta ha mga nasyonal nga arena in nagpapakita han talento ha sports nga ginhurma ha syudad. Ginlaladngan gihapon han lokal nga ehekutibo an padayon nga suporta han lokal nga panggobyernohan para han grassroots sports development. An madinalag-on nga kampanya han delegasyon han boxing in gingiya han ira head coach nga hi Nino Berlosa upod han importante nga bulig han suporta tikang kan assistant coach Ronel Beato. Tikang ha PIA Eastern Samar, ini hi Jing Lira, nagbabalita. Thank you, Jing Lira. Good morning, Eastern Visayas. Samtang Baybay PNP nagpalig-on sa koordinasyon sa komunidad pinaagi sa BPATS mobilization. An detalye sa akong report. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Gipalig-on sa Baybay City Police Station ang pagtinabangay tali sa kapulisan ug komunidad pinaagi sa Hepe sa Komunidad nga programa ug mobilisasyon sa Barangay Peace Action Teams kon BPATS nga gipahigayon sa mga barangay nin dakbayan sa Baybay. Gipangulohan mismo ni Chief of Police sa Baybay City Police Station, Police Lieutenant Colonel Dexter V. Idilio, ang mga personnel sa kapulisan sa maong kalihukan nga nagtumong sa pagpalig-on sa mga inisyatibo sa komunidad alang sa kalinaw ug kahapsay. Gipasiugda usab sa kalihukan ang importante nga papel sa mga miyembro sa BPATS isip mga force multiplier sa kapulisan, ilabi na sa pagpugong sa krimen, pagpanalipod sa kaluwasan sa publiko, ug pagmintinar sa kalinaw ug kahapsay sulod sa tagsa-tagsa nilang mga barangay. Nahimong higayon usab ang mao nga inisyatibo sa pag-awhag sa publiko nga i-report ngadto sa mga awtoridad ang bisan unsang kadudahang kalihukan o insidente nga mahimong hulga sa seguridad. Gipahinumduman usab ang publiko nga alang sa mga pangutana, pag-report sa insidente o pagpangayo og police assistance, mamahimong mobisita sa Baybay City Police Station sa Barangay Gaas sa nin dakbayan sa Baybay o kontakon pinaagi sa hotline nga 0998-598-6486 o sa emergency hotline nga 911 ug sa opisyal nga Facebook account ini nga mao ang PNP Baybay. Gikan sa VSU DYDC FM, Micaela Gongora, Good Morning Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Oyster mushroom production gipahigayon sa lungsod sa Silago, Southern Leyte. Para sa detalye, an iya report ni Aljon Malot. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Gipalig-on sa Department of Agriculture kun DA Regional Field Office 8 na Regional Soils Laboratory katambayayong ang Municipal Agricultural Office kun MAO ang kahibawo ug kahanas sa mga mag-uuma sa Silago, Southern Leyte pinaagi sa duha ka adlaw nga hands-on training sa oyster mushroom production. Misalmot sa pagbansay ang mga miyembro sa Awayon Farmers Association kun AFA sa Barangay Mercedes ug ang Mag-uumang Organiko sa Silago Incorporated sa Barangay Tubod. Gitudloan ang mga partisipante sa substrate preparations, bagging, sterilization, inoculation, incubation ug pag-andam ug pagpadaghan sa mushroom spawn gamit ang sorghum. Gipasiugda usab sa DA Region 8 ang nutritional benefits, potensyal sa kita, food security ug sustainable agriculture nga mahimong ikahatag sa oyster mushroom production isip alternatibong panginabuhian. Kabahin kini sa padayong paningkamot sa DA sa pagpalambo sa bag-o ug climate resilient nga panginabuhian ug pagpalig-on sa community-based agricultural enterprises sa Southern Leyte. Balita gikan sa lungsod sa Silago, para sa Bagong Pilipinas, Aljon Malot, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Good morning, Eastern Visayas. May-ada na la kita 10 minutos sa nalaog sa mag-alas 9 ha aga. Appropriation ordinances, kantidad 3 million ngan 1.6 million pesos, upod han ginaprobaran han Konseho. An detalye ha report ni Ate Sok Aberia. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Hi Vice Mayor Emmanuel Chusungco an ika-60 nga regular session han Sangguniang Panglungsod nga gindumara ha Espesessional ha syudad han Lunes, Agosto 17. Hini nga sesyon upod han gintratar han Konseho an pag-aprobar han iginproponer nga appropriation ordinance kantidad hin 3 milyones de pesos agod mapundohan an supplemental budget para han improvement han covered court ug konstruksyon han Barangay Cultural Stage han Barangay Cabong ha syudad. Gin-aprubaran liwat an appropriation ordinance nga nag-aamendar han project title ug appropriation ha ilarom han Appropriation Ordinance Number 33 series of 2025, tikang ha construction of concrete flooring, concrete stair and railing at the San Mateo National High School in the amount of 1.62 million pesos, ngadto improvement of temporary learning spaces of the proposed San Mateo National High School, Barangay San Mateo, Borongan City, and the amount of 1.6 million pesos. Samtang iginpasa liwat an resolusyon nga nagrerekognisar o nagdedeklarar kan Lieutenant Junior Grade Usher Ivan Lapitan han Philippine Coast Guard komo adopted son of Borongan City. Ngan gin-aprubaran pa an resolusyon nga nag-aamendar han SP Resolution Number 29 series of 2026 nga nag-ootorisar han LGU Borongan nga ginrepresentaran ni Mayor Jose Ivan Dayan Agda nga sumulod hin kasabutan ngan mag-execute hin revised Memorandum of Agreement ha Department of Science and Technology, Provincial Science and Technology Office Eastern Samar, ha Barangay Local Government Unit hin Barangay Cabong ug ha Cabong Mandaragat Association para hit pag-establisar hin Village Level Fish Processing Facility ha Barangay Cabong ha syudad. Samtang gin-aprubaran para ikaduha nga pagbasa an ginproponer nga ordinansa nga an titulo, An Ordinance Declaring the Almacen de Borongan Tabacalera as an Important Cultural Property and Historical Building of Borongan City, appropriating funds therefor and for other purposes. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Damo nga salamat, Ate Sok Aberia. Good morning, Eastern Visayas. 7 minutos antes an alas 9, Samar nagsalinurog san ika-185 nga founding anniversary. Sa detalye, an report ni Jemar Sumino. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Nagsalinurog san ika-185 nga anibersaryo an Samar, dida san pagtukod sini sadton naglabay nga semana, Agosto 11, tuig 2026. An pagsalinurog gintawag nga Adlaw han Samar nga may-ada tema nga Tinikangan, Katungtungan, Kabubuwason, nga amo liwat an culmination o pagtatapos san Tandaya Festival 2026. An Tandaya Festival amo an pinaagi san pagpasidungog sa nagpapadayon nga kultura ngan makasaysayan nga mga panhitabo sa probinsya. Gintagan duon ni Governor Shari Ann Tan an dedikasyon san administrasyon sa pagpadangat san mga serbisyo san gobyerno ngada san kada Samarnon. Dugang pa niya nga prayoridad san iya liderato an pagsiguro san kaangayan ngan sakto nga programa nga makakaabot gud sa katawhan. Nagpasalamat liwat si Governor Tan sa mga public servants ngan mga nananrabaho sa gobyerno tungod san sira an pundasyon nga nagduduso san padayon ngan pag-uswag san Samar. Sa taragsahon nga panhitabo yana nga tuig, an State of the Province Address or SOPA iginpresentar san mga representante san organisasyon san kabataan nga Sirak Kabataan pinaagi kan Tennessee Marie Abaygar. Gin-outline ni Abaygar an pagsaysay san Samar pinaagi san tulo nga mga pitad. Una, an Connect nga mao an pundasyon para san oportunidad. Panduha, an Care nga mao an serbisyo publiko nga nagaalakap, ngan an pantulo, an Inspire nga mao an kultura ngan pangilal-an ngan mga values. Gintagan niya duon nga an pagpadukwag san katawhan in nagsiserbi komo panguna nga rigi san Spark Samar Development Agenda. Nagpasalamat naman si John Lee E. Escala, Provincial Youth Development Officer, tungod san pag-ungay san mga batan-on nga henerasyon san aktibo nga panggobyernohan. Inatender komo guest speaker si Education Secretary Juan Edgardo Sonny Angara, diin gindayaw niya an liderato san probinsya tungod san ira pagprayoridad san kauswagan san tawo, panlawas, interes ngan edukasyon sa luyo san limitasyon sa ekonomiya. Sa pagtapos, naghatag mensahe si Provincial Administrator Fe Tan Arcales, diin ginhulagway niya an Samar Day nga oportunidad san paglingi sa tinikangan san probinsya ngan pagkaurusa para san pag-uswag san komunidad. Para sa Bagong Pilipinas, JM Sumino, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Salamat, Jemar, sa imo report. Good morning, Eastern Visayas. Miss Mikay, waray na balita, no? Yes. Adi pa, ma'am, go ahead. Sa katapusan nga balita, of Prey, nagpahigayon og post-assessment sa FFD 2026 alang sa pagpangandam sa Farmers and Fisherfolks Day 2027. Ani ang detalye sa report ni Glody Cayunda. Gipahigayon sa Office of the Vice President for Research, Extension and Innovation kon OVPREI sa Visayas State University kon VSU ang Post-Assessment Workshop for Farmers and Fisherfolks Day kon FFD 2026 niadtong Abril 27 ning kasamtangang tuig, isip pagtimbang-timbang sa nahimong kalihukan ug pagpangandam alang sa umaabot nga FFD 2027. Atol sa workshop, gisusi sa mga organizers ang mga nahimong kalampusan, mga hagit ug mga leksyon nga ilang nakat-unan gikan sa pagpatuman sa FFD 2026. Lakip sa positibong nahisgutan ang kooperasyon ug aktibong partisipasyon sa mga mag-uma, lakip ang ilang pagtabang sa pag-access sa rainfall area atol sa kalihukan. Apan giila usab ang pipila ka hagit sama sa gamay nga gidaghanon sa mga partisipante nga gituohang naapektuhan sa negatibong feedback gikan sa miaging mga kalihukan. Tungod usab sa limitado nga panahon, wala maapil ang ubang potensyal nga awardees. Nahisgutan usab ang mga leksyon nga nakat-unan sa team, ilabi na ang kamahinungdanon sa pagkamailubon ug maayong pagtagad sa pagdumala o pakig-interact sa mga mag-uuma. Giila usab ang panginahanglan sa estratehikong pagbahinbahin sa manpower, blank forms, tickets, ug uban pang materyales aron mas hapsay ang pagpatuman sa kalihukan. Gihatagan usab og pagtagad ang kahimtang sa mga student volunteers nga mi-duty og sayo tungod sa registration nga nagsugod sa alas 5 sa buntag. Tungod niini, gisugyot nga hatagan og konsiderasyon ang pagkaon o simple nga pamahaw alang sa mga volunteers aron mapadayon ang ilang kusog atol sa kalihukan. Alang sa FFD 2027, gisugyot nga ikonsiderar ang oras sa pagbiyahe sa mga mag-uma, ang masayon nga pag-access sa contest guidelines, ug ang husto nga oras sa pagpahigayon sa pinaka nga bahin sa kalihukan aron mas mahiuyon kini sa aktual nga kahimtang ug schedule sa mga mag-uma. Girekomendar usab ang sayong registration kon mahimo usa ka adlaw sa wala pa ang kalihukan aron malikayan ang dugay nga paghulat sa registration area. Gisugyot usab ang direktang pagpadala og imbitasyon ug follow-up sa Philippine Coconut Authority kon PCA, dugang sa mga local government units kon LGUs, ug ang pagkunhod sa documentary requirements aron mas mapadali o mapalapad ang partisipasyon sa mga mag-uma. Pinaagi sa workshop, nakatampo ang mga resulta sa assessment sa pagpalambo sa mga pamaagi ug estratehiya nga gamiton sa FFD 2027 aron mas organisado, accessible ug responsive sa panginahanglan sa mga mag-uma ang umaabot nga kalihukan. Gikan sa VSU DYTC FM, Glodic Cayunda. Good morning, Eastern Visayas. Daghang salamat, Glody Cayunda, sa imong report. So, una na kaming manamilit, dinhi natapos ang among partisipasyon. Sa ngalan sa among station manager, Dr. Christina Gabrilio, radio engineer Sean Villagonzalo, kini si Michaela Gongora, ug daghang salamat sa atong mga news contributors, Ray Bael and Glody Cayunda. Good morning, Eastern Visayas. JV? Sa ngalan naman sa nakaupod ko sa control, si Ray Sano ngan si Joaquin, ini an iyo nakaupod, Jean Navilon, nagpapasalamat. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Ug sa ngalan usab sa kinatibuk-ang pwersa sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, sugod sa among station manager, Sir Dindo Alaras, sa atong kauban sa pikas lawak sa Master Control, Kuya Noel Palugod, ug atong mga OJT intern gikan sa Southern Leyte State University, kini si Jevic Epis. Once again, good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Samtang may-ada ta pa nabibilin nga balita, DSWD 8 nakapagtala hin sobra 1,000 nga bag-o nga mga benepisyaryo han social pension, sobra 6,000 pa nga senior citizens padayon nga ginproproseso. An detalye ha report ni Diane Camplon. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas, report. Padayon nga ginduduso han Department of Social Welfare and Development or DSWD Field Office 8 an mas episyente ngan epektibo nga pagpili han mga benepisyaryo han Social Pension Program for Indigent Senior Citizens or SPISC, pinaagi han paggamit han Community-Based Monitoring System or CBMS. Kon basihan han pagpili han mga kwalipikado nga senior citizens, yana nga ikaduha nga semestre han tuig 2026. Alinsunod ha Republic Act Number 11315 or an Community-Based Monitoring System Act, ginagamit han DSWD an opisyal nga socio-economic database han gobyerno agod makuha an datos han mga kablas nga katigurangan nga nanginginahanglan han bulig gikan han nasabi nga programa. Komo kaparte han proseso, ginpapailarom an listahan han mga potensyal nga benepisyaryo ha cross-matching ngada mga talaan han SSS, GSIS, ngan Philippine Veterans Affairs Office, ngan iba pa nga mga ahensya nga naghahatag hin pensyon. Ha pagkainaada, 1,271 nga mga bag-ong benepisyaryo an naaprubaran ha Batch 1. Samtang sobra 6,000 pa nga potensyal nga benepisyaryo gikan ha Batch 2 an aada na ha proseso. Nga nagpapadayon naman an validation han mga ngaran para ha Batch 3, base listahan nga nakuha gikan ha CBMS. Ipinaagi an mas sistematiko, transparent ngan data-driven nga proseso pagpili han benepisyaryo. Padayon nga ginsisiguro han DSWD nga an Social Pension Program ini ginahatag ha mga kwalipikado ngan mas nanginginahanglan nga mga senior citizens. Komo kaparte hiton panuyan hini nga mapaupay iton kalidad han kinabuhi han mga benepisyaryo. Impormasyon nahikay pinaagi han DSWD Eastern Visayas. Para ha Bagong Pilipinas, Dayan Camplon, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Alright, so damo nga salamat, Dayan Camplon. Og waray na kita oras, ano, may-ada na kita 1 minuto na nakalabay ha alas 9 ha aga. Damo nga salamat han aton mga nagin kaupod para han Tuesday edition ha Taramdan, Good Morning Eastern Visayas. Thank you, Jean Navilon, RP Calbayog, PIE Eastern Samar, V Tolentino Gumban, DYDC FM, Miss Micaela Gongora. Sugad man, RP Sogod, Kuya Jevic Epis. Ang ngaran ni Ate Ruth Rivera Abunda. Chief Tig Joey ha transmitter, sugad man an aton nakahampang didi ha Master Control, Engineer Mark. News contributors, Daisy, Dayan, Ate Sok, ini hi Ate Pen Pumida. Uy, good morning, Ate Mila, Igso, Raprap, Rapis, ngan iba pa. Buwas ngahaw, pareho nga oras ngan istasyon. Utro, maupay nga aga. Good morning, Eastern Visayas. Morning, Eastern Visayas. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan.